MyTV staff and or any contributors to MyTV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Eda sarasara tiko mai na noda gauna taleitaki, namaki, miracles do happen. Na cakacaka mana e dau cakava na Kalou. Vei 11 na kaloko mai na Moniti, me yaco sara tiko na Vakarauwai nikua. Veimacawa, da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena veivukelulu kei na veivakarauwai dau sureti tiko na iliuliu ni lotu ena veitacini vaKarisito, me ra dau lako mai, me ra mai veivuke ena masu ena veimataka vakaoqo, 11 ki na 12. Na kena nanumi tu ga na noda vanua. Koya gona, au sa gusui keitou tiko ena mataka ni siga edaidai meu veikidavaki tiko yani. Na yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sai koya na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Sa na 14 ni noda vanua na matanitu e tolu, yanuyanu e 300, tikina e 195. Na koro e 1193. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo, ni bula vinaka. Vei keda qai yadra tiko mai na mataka, vei keda qai sa katalau tiko beka, se sa katalau oti, ni sa nanamaki tiko mai, sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni sema tiko mai ena aua ni masu ena siga vinaka nikua. Qo na gauna keda rawa ni dabe vata kina vakasoqosoqo lotu vaKarisito. Sa sega wale ga ni dua na isoqosoqo lotu, sa sega wale ga ni dua na denomination. Keda sa dabe tiko vakaveitacini vaKarisito, na veitiki ni yago i Karisito, ena dua na gauna, ena veisiga vakaoqo, ena veimacawa, meda cabora tiko kina na noda vanua, na vanua, na matanitu, ka vakatalega kina na lotu. Kau vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena mataka ni siga nidai, ni tiko vata kei keda e rua na iliuliu ni noda lotu ena tabana na Anglican se na lotu church e dau kilai vakalevu, Talatala Qase Orisi Vuki. Ni bula vinaka. Bula, bula sia. Sega tale ga ni guilecavi ni tiko tale ga vata kei keda o Talatala Orisi Vuira. Rau Orisi ruarua na dabe tiko e yasaqu matau kei na yasaqu mawi. Talatala Qase Orisi Vuki mai na Anglican, ka vakatalega kina Talatala Qase Orisi Vuira mai na Triple C ena Assemblies of God ni noda vanua. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua, ni rawa ni vaqo na kena irairai. Au kila na macawa sa oti, a tiko ratou na tabana levu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, vata kei na iliuliu ni soqosoqo lotu na Kingdom Ambassadors. Ia nikua sa rua tale na iliuliu ni lotu, Talatala Qase Orisi Vuki, o koya na ivukevuke ni qase levu ni lotu church na noda vanua, na Polynesian tale ga. Na vakavinavinaka na nodratou vakaio, nodratou lomavinaka, tukuna tiko o koya, ka marautaki na nodratou sureti yani. O yau mada ga au sa bau marau sara ga, marau vakalevu ena siga vinaka nikua vei keda na lotu church kece ena noda vanua lomani o Viti ni vakarorogo tiko mai nikua, ni raica tiko na ivukevuke ni nomuni qase levu ni dabe tiko. Sa ka levu na vakavinavinaka, na yalovinaka ni rawa ni keimami mai dabe ena vatavata ni veiqaravi ena siga vinaka nikua. Vakatalega kina dua vei ira na executive ni Assemblies of God i Viti, na talatala qase ni Triple C, Talatala Qase Orisi Vuira. Ka sa ka levu na vakavinavinaka. Ia, ni bera ni tekivu tiko na masu, au na sureti rau me rau vakabula tale ga vei keda ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase Orisi Vuki. Vinaka vakalevu turaga talatala qase na loma ni lotu. Taumada vakavinavinakataki na Kalou. Vakavinavinakataki na vei ira ga na ena yalo. Vakavinavinakataki na turaga ni talatala na veisureti levu meu cava vei keitou na lotu Anglican ena siga nikua. E lako mai niu lako vata tu mai vei ira ga mai na vakanuinui siga ni lotu. Ni lotu Anglican, ni makale ga ni ena matai. E dua na ilakolako vou da sa na lako me vakacici meu sa vakaraitaka. Eda sema tiko na dra i Jisu Karisito. Au dui vakabula sara tiko ena vanua vakaturaga na Asei Vaturova. Na turaga na Tui Vaturova, dela ni ya vakaturaga. Au kila ni na vakarorogo tiko mai niua o Ratu Emosi. Ratu Emosi, au a varai tu mai niua. Au idavai ni meu tiko vata na vanua vakaturaga Vaturova. Au la vei ira ga ni o na raca vei ira tu ga na turaga na italatala qase. E dua vei ira ga na nomu toani vakavuli. E toto niua na idavai ni meu vei ira tu ga ina. Ina vanua vakaturaga vei ira ga o Vaturova na noqu oro tabu levu tu levu. Au dui vakabula vei ira tu ga ina na turaga Tui Levu tu levu. Turaga Tau Ei Burilau, Ratu Jovesa Rakuta. Vakavinavinaka vakalevu na veiliutaki mai o na Turaga. Sa dina. Na vuna ni lakolako dredre, na lakolako bibi, na lako voli tu ga. Vakabula raraba vei kemudou taucoko sara na lotu Anglican. Lotu Anglican na Pasifika, na Diocese of Polynesia. Nuitaki na vei au na raica tiko na bula e mata ni na toto ni ua. Meu na raica vei ira ga na volamata se na vosamata dau tovolea tiko mai na baleta na lotu Anglican ni vuravura. Nuitaki ni dua na lotu bisi, lotu marautaki na siga ni ua. Ni da mai duavata tiko na nona rarama na Kalou. Da mai marautaki na tiko ina. Ni da dina ni tiko na noda duidui. E duidui beka ga na yaca. Ia ma mai sema tu na dela ni teveli tabu ni ua na yaca i Jisu Karisito. So i ga na ida vakaini meu taucoko sara. Au vakavinavinakataki na Kalou ni rawa ni datou sema vata mai na siga ni ua. Na valevu. Ia au sa vakavinavinakataka na italatala qase ni New Methodist ra dabe tiko na mataka nikua. Baleta ni rawa ni cakacaka tiko na Turaga na Yalo Tabu na nodra bula me kauti keda vata tiko mai na vuku ni cakacaka bibi oqo ni masu. Vakavinavinaka tiko. Na mataka nikua au via vakabula tiko ena vanua e Vugalei vua na turaga na Tui Vugalei, na vu ni Salevu. Sa dau bula maleka, dau bulabula nako tiko ena yaca i Jisu na mataka oqo. Kemuni kece na kena veikorokoro, vakarurugi ena nodra veiliutaki na turaga na Tui Vugalei, kemudou mai Sote, mai Savu, kemudou mai Naimasimasi, dou tiko na wekaqu mai Naimulumulo, na noqu koro ena koro, na Tubuniqio, vaka kei vei kemudou ena Daro, kemudou mai Visa, curu maliwa tiko mai o ratou na wekada, ratou mai Logani, dou bula maleka ena yaca i Jisu na mataka oqo. Sa tavakamalemale tiko vakalevu vua na Kalou, baleta ni rawa ni dua na gauna oqo, e sa takila ni sa gauna sara tiko ga vakalou. Sa gauna tiko ni noda vakanamata vua, kau sa nuitaka tiko vei kemudou kece sara na gone mai vale, kevaka e dou sema tiko mai na mataka oqo ena Mai TV, maleka vakalevu na vakaukauwa tiko na kena qaravi na cakacaka e takacivi kina e makamaka ni gauna oqo, na cakacaka ni Turaga. Takila tiko ni sa voleka na siga ni nona lesu mai na noda iVakabula. Vei kemuni kece sara na lewe ni koro ena koro, ena Tobuniqio, au sa nuitaka tiko ni o keda e ta na warai ni vakaweleweletaka e dua na gauna oqo. E ta na taura me dua na gauna e gauna tiko vakalou ni takoso tiko. Baleta ni malakati tiko na Kalou me cakave na ka e cakave me vakarautaki keda kea ena noda icavacava kei na noda iqaiqai, me vaka e tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Mai vakabula tiko vei kemuni, au na warai ni taura vakadede na gauna, e gauna maleka kevaka e dua na ka o kila ni takoso tiko mai vei iko, vakabibi o keda mai na koro, oqo e gauna vakamaleka, e gauna maleka vei keda. Mo vakanamata vua na Kalou, o kila ni Kalou e rawati. Se mani vakacava na dredre, vakacava na ka e qai curumi. Au mata tukuna na vei iko edai, e dua na wekamuni e mai veivakananumi tiko yani qo. Baleta e warai ni veivakananumi, baleta ni vaka e dua na iyaloyalo e droinitaki. Au mai veivakananumi vakaveiwekani vei kemuni. Vei kemuni mo niu kila, niu kila noka na noqu bula e liu. Ni sa mai yaco na veisau ni ka e cakava o Jisu, koya au mata mai veivakananumi ni ka dina tiko na qaravi Kalou. Ta taura vakabibi, ta taura nako na iqaiqai ni noda bula vata kei na Kalou. Vakabibi tiko ena gauna e ta lako curuma tiko. Vei kemuni kece sara, ta duidui tiko na matalotu ena vanua vakaturaga o Vugalei. Au kila ni dua na gauna oqo e vakatara tiko na Kalou me kauti keda vata mai. Duidui na noda dui vakabauta. Au kila ni vosa ni Kalou sa dua tu na, koya na yavu e ta na dabe kece kea. O keda na kui Vugalei. O rena ni o keda na kui Vugalei o vuravura taucoko ena dabe ga ena dua na yavu. Na vosa ga ni Kalou kei na nona cakacaka na Gone Turaga na Yalo Tabu, ni vosa ni Kalou e tukuni Jisu ga. Ni sa tukuni Jisu ga na vosa, na vanua ya e ta na dabe kea, e dabe cuka na kea na Turaga na Yalo Tabu, ko vukei keda tiko edaidai. Vinaka vakalevu sara na italatala qase Atu. Vinaka vakalevu. Vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, da sarasara tu mai na mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu na vakabula, dua sara i Cakaudrove ena tikina o Vaturova. Dua ena yasana vakaturaga o Tailevu ena tikina o Vugalei. Au sa vakabula tiko yani ena siga vinaka nikua. Au vakabula tale ga vei kedatou mai Lawicake. Kemudou matua, tevu mai Ono, Vatoa, na yanuyanu keda ciri veivolekati, da veirai tu ga ena votu ni yanuyanu, mai Moce, mai Komo, Namuka-i-Lau, Kabara, Fulaga, Ogea, vakakina ena Lau i Loma, e Lakeba, Cicia, Katafaga, Munia, i Vanuabalavu, Nayau, Oneata. Au taura tiko na gauna vinaka oqo ni sarasara tiko mai ena Mai Television na 11 na kaloko, au sa vakabula tiko yani, malo bula, malo vakadrakai ena mataka ni siga nidai. Ni da na curuma tiko yani na veimasulaki nikua. Au nuitaka ni kemuni na sema tiko mai vata kei keitou. Noda itavi meda masulaka na noda vanua, na kena veiliutaki vua na Kalou ena siga vinaka nikua. O Viti me nona tiko ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Au na sureti keda meda cuva sobu na masu, sa na veiliutaki tiko vei keda talatala qase Vuki mai na lotu Chachi se na Anglican ena mataka ni siga nidai. Vakalevu Turaga Jisu. Io. Vinaka vakalevu. Keimami soqoni vata mai na siga ni ua Turaga. Ena yaca i Jisu. Keimami soqoni vata mai Turaga na dra i Jisu Karisito. Me keimami mai dua vata. Me keimami mai vakanananu vata na veimatalotu na vanua o Viti ni na yaca i Jisu Karisito. Keimami vakavinavinakataki na Turaga na vei'a taucoko me vakayacora na neimami bula. Dina Turaga, vakalevu vei keimami me ra na mai na ni keimami sota e tu na gauna dredre. Ia Turaga, ni keimami vakararavitaki na neimami bula, keimami sa vakararavitaki na tu ga na yaca i Jisu Karisito. Neimami masu Turaga, keimami vakabibitaki, me cabora vei iratou neimami masu Turaga na neimami vanua o Viti. Keimami masulaki na Turaga na veiyasana, na veiti'ina, na veimatavuvale, na veioro, na veito'ato'a, na veimatakali, na veiyavusa Turaga, na veituraga ni vanua, na marama ni vanua, na turaga ni oro, na marama ni oro, na lewe ni oro. Gadrevi ina Turaga na nomiyau vosa, ni dina na vosa miyau aya, me caudre bau ina nomiyau rarama na matadra tamata, dra raica na nomiyau valavala sia, ka vakarokorokotaki ina na Tamamiyau sa tiko mai lomalagi Turaga. Turaga na nomiyau vosa me rogo tiko vei ira na neimami veiliutaki vakaoro, veiliutaki vakavanua Turaga. Na dredre keimami sota aya, na rawa wale ga ni rawarawa ni keimami veivole'ati vata miyau na Kalou, na rawa ni keimami veilai vata vei miyau na Kalou, rawa ni keimami semati vata na dra i Jisu Karisito, me vakaci keimami sa sema rawa ni na lotu, sema rawa na yaca i Jisu Karisito, nomuni teveli tabu na siga ni ua Turaga. Keimami sa masulaki na Turaga na vei'a taucoko e bula ni neimami vanua. Na teitei, na vei'a taucoko e tei, na manumanu e susugi, na uni yaco na a taucoko me Turaga. Sa gadrevi na Turaga me sa veivakalougatataki ka ubi ina na dra i Jisu Karisito, me ra na dre ni na kavua na vei'a taucoko na neimami bula Turaga. Ia Turaga me vakavinavinakataki na siga ni ua. Ni rawa ni dola tu vei tou na ta'ari na siga ni ua na veimatalotu. Me mai semati na dra i Jisu Karisito. Mai dua na neitou vakanananu, dua na domo i keimami. Dua ina na vosa me cavuta. Na vu i Jisu Karisito me mai cabora ina neimami vanua o Viti. Keimami sa cabora ina ka sa erea ina nomiyau veivakalougatataki. Erea ina Turaga na nomiyau kaukauwa na Yalo Tabu. Me sobuti ina na neimami liuliu. Me teguva na nodra vosa. Me teguva na nodra veiliutaki, me teguva na nodra dui matavuvale, me teguva na nodra dui vanua, me teguva na vei'a taucoko dra vakayacora Turaga, me rawa ni vakacerecerei tiko ga na yacamuni na Kalou. Turaga, ia na masu e cabo vei miyau na Kalou, e maka na yaca tani, na yaca i Jisu, na yaca ni kaukauwa, na yaca ni kaka, keimami sa masu ina, e yaca ni Turaga na Tamada, na Luvena, vata na Yalo Tabu. Emeni. Keimami kaci vei kemuni ena mataka edaidai na Kalou levu mai lomalagi, na itaukei ni bula, na itaukei ni ka kece ga, na itaukei ni veika e lako curumi sa tu ga vei kemuni na kena isau ena siga edaidai. Keitou mai vakacabo masu na nomuni tamata me baleti Viti ena mataka oqo. Tou sa nanuma, keitou cavuta na yacadra na turaga na peresitedi, mo ni veisiko mada ena itikotiko era vakaitikotiko kina e valelevu ena mataka oqo. Sa masu vei kemuni na Kalou. Ka sereka tiko na bulabula vinaka vei ira, sereka na vuku, na yalomatua, sereka tiko na ilumu na Kalou. Ni veiqaravi donu, ni veikacivi kina vei ira ena gauna oqo. Vinaka vakalevu sara na matavuvale, na radi ni vale, o ratou kece na gone, na makubudrau, na vanua e sema kina na veiwekani vakadra. Mami sa keitou masu na nomuni tamata ena mataka oqo ka sa sereka yani na nomuni dra me veimaroroi. Sereka yani na kalougata. Sereka yani na Kalou na iboi sa reguregu ni veiqaravi sa lako mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou ni ko ni na tu e yasadra ena vuku ni veiqaravi oqo ni veikacivi kina ena vuku ni matanitu o Viti. E sega ni cakacaka rawarawa. Vinaka vakalevu ga ni keimami rai cake, keimami rai vei kemuni, ni o kemuni na itaukei ni lewa. O kemuni mai lomalagi e cake e vuravura oqo, kei na ruku i vuravura oqo, sa tu ga vei kemuni na kena lewa. Mo ni solia vua na Kalou na kena vuku ni vakanananutaki ena kena toso maroroi na vanua oqo. Keimami sa nanuma na nodra bula na turaga na Prime Minister ena mataka ni siga edaidai. Keimami nanuma na nodra radi ni vale. Keimami nanuma vei kemuni na Kalou. Keitou masu, keitou veitauriliga, e veitauriliga na yalo i keitou na mataka oqo ena veika o ni vakavuna, Kalou na Yalo Tabu, me vakacabori o ratou na nodratou isolisoli, nodrau isolisoli, na makubudrau, na isema ni veiwekani vakadra ena vanua na Kalou era sema kina. Keitou masu ena mataka oqo me sa soli vei ira na vuku ni veiliutaki ena matanitu. Na iboi sa reguregu ni lumu, ni dau sova ka veilumuti kina ena waiwai totoka oqo, Kalou na Yalo Tabu, ni lumuti ira kina ena vuku, na yalomatua, ka me ra vakadeitaki, me ra tucake ka ra kila ni ka kece oqo ena tucaketaki ga na veiliutaki e dina, dodonu, savasava ena nomuni vosa na Kalou. Keimami sa masulaka vaka kina, Turaga, na mataka edaidai na nodra liutaka tiko na matanitu oqo, na veika kece, Turaga, vakailavo, na vei ministries taucoko na Kalou, na veitabana ni veiqaravi, o ratou kece na 12 na Kalou, na vei ministers, Turaga, na ciwa na assistant ministers na Kalou, na member of the Holy Opposition na gauna oqo, na 21 na permanent secretaries, Turaga, vata kei na veiqaravi taucoko, na essential services na Kalou, veiqaravi vakaovisa, na veiqaravi vakatabana ni bula, na veiqaravi mataivalu, na veiqaravi, Turaga, ni tabana ni fire, veiqaravi ni tabana o ira na mataivalu e wai. Keitou kaci vei kemuni mo ni cakacaka, mo ni veivuke na mataka oqo. Na matai keimami sa sega tale ni rai vua e dua. Keitou na vakatusa tiko ga na ka e vakatusa o Josefati na Kalou, ni sa rai ga vei kemuni. E, o Turaga, ke dua na ka me keimami na raica, me keimami tu vakadua tu ni keimami kila ni vurevure ni kalougata ena matanitu sa lako ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou na veika vakailavo keitou kaciva na mataka oqo, mo tadola mai na vanua tasogo ena yaca i Jisu. Keitou sa masulaka, Turaga, na veika kece na mate, na veika e sega ni vakalou. In Jesus' name, ena kaukauwa ni yaca oqo, na yaca e soli mai lomalagi me yaco kina vei keimami na bula edaidai, ena salavata kaya na bula ni keitou sa vosataka na nomuni tamata me yaco kina na bula ena matanitu ena gauna oqo. Keimami sega, Turaga, ni na guilecava ena mataka oqo, mo ni veisiko mada na vanua e malumalumu tu, o Turaga, na vanua e luluqa, na vanua e vakaveitalia, ena kaukauwa ni yaca oqo kei na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu, o ni na takoso me vakadodonutaki na kena qaravi na cakacaka era veiqaravi kina, mai vei koya e liu na yacana, vei koya, Turaga, e veiqaravi sara ena ruku ni veiliutaki eso ena neimami vanua. Turaga, na ka kece oqo, na ka kece oqo na Kalou, na ka kece e yaco, o me keimami dau nanuma tiko me lesu ga vei kemuni Jisu na vakavinavinaka ena mataka edaidai. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena siga vinaka nikua. Keimami vakamuduo, keimami lagiti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na dina ni nomuni vosa sa bera veisau. Dou tagi mai vei au, kau na rogo yani vei kemudou, kau na vakatakila vei kemudou na veika lelevu dou sa bera ni bau raica vakadua. Kemuni sureti keimami ka kaya, au sa tu ga na matanikatuba. Kevaka e dua na tamata sa rogoca na domoqu ka dolava na katuba, au na curu vua, au na vakayakavi vata kei koya, ko koya tale ga ena vakayakavi vata kei au. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Kalou yalodina, Kalou dau loloma, Kalou dau veisureti ena veisiga, na veiaua, na veiminiti kei na veisekodi ki na neimami bula. Keimami tagicaka tiko na neimami bula, na neimami vanua ki vei kemuni, baleta na domomuni ni veisureti. E kaya vei keimami, dou lako mai vei au, koi kemudou vakadua sa oca, ni colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Dou vakataqara vei kemudou na noqu ivua, dou vuli vei au. Niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua, qai mamada na noqu icolacola. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nomuni takosovi keimami tiko. Baleta o kemuni ko ni sa vakatawana na neimami bula. Ia vaka keimami sa lako na loma ni buca ni yalo ni mate, keimami na sega ni rerevaka na ca. O kemuni sa tiko vata kei keimami. Ena vakacegui keimami na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. Kemuni vakarautaka na tepeli e matadra na keimami meca. Ko ni lumuta na ulu i keimami ena ilumu, sa vuabale na neimami bilo. Keimami na tiko ga ena vale ni Jiova ena veisiga kece ga ni neimami bula. Vinaka vakalevu na veiruguti, vinaka vakalevu na nomuni ilumu, vinaka vakalevu na itiniara vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vakayaco ka. Katuba e tasogo ko ni na dolava, kei na katuba ko ni sa dolava, sega ni dua na tamata ena sogota. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena kaukauwa ko ni sa solia vei keimami, me keimami butuka sobu kina na gataloa kei na batibasaga. Cemuri na tevoro, ra masulaki ko ira na baca, era na bula ena kaukauwa ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni lotu sa bula ena vanua oqo. Vinaka vakalevu Turaga na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na turaga na peresitedi Reverend Doctor Vakadewa Vosa. O na vunivola levu Reverend Ili Vunisuwai. O na ivukevuke ni vunivola levu o Reverend Iliesa Naivalu. O, au sa masulaka nodra bula na italatala qase, na kena veiwasewase, na kena veitabacakacaka. O ira na italatala, o ira na ivakatawa, o ira na tuirara lelevu, o ira na tuirara lalai. Sa masu na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Cabori na Anglican ki vei kemuni. O ira na veiliutaki, o Reverend Ifereimi Cama, vata kei na nomuni tamata e dabe tiko nikua, o Reverend Orisi Vuki. Na itavi e rau veiqaravi tiko na veiliutaki ena lotu church ena vanua oqo, vata kei na Polynesian raraba. Au sa masu na noqu Kalou, haleluya. Ligamuni matau sa dau dina ena veiliutaki tiko ena lotu church ena vanua oqo. Me sobu tu na vakacegu, me sobu tu na vuku na kila ka, me sobu tu na lewa dodonu, me cecebuya tiko na droti ni Karisito ena vanua oqo. Masulaka na lotu Katolika na Ekalesia. Masulaka na Archbishop. Au masulaka Turaga, ko ira na bete, ko ira na kena veiparisi, na kena vakavuvuli. Cabori ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Masulaki na lotu Kavitu. Masulaki o ratou na veiliutaki. Masulaki Turaga, ko ira na kena veitarataravi, na kena turaga ni valu, kei ira na vakanaba. Au sa cabora ki vei kemuni Turaga. Kena veivalenilotu, na kena veikorokoro. Sa cabori na Assemblies of God. Sa masulaki na bula ni Reverend Doctor Mosese Cakau. Masulaka tale ga ko ratou na executive ni Assemblies of God. O ira na italatala qase, o ira na dau ni veiqaravi, o ira na missionaries kei ira na misa na tui vavalagi. Sa masulaki ki vei kemuni na CMFI. Masulaka Turaga na bula ni talatala qase Suliasi Korolo. Au masulaka o ira na italatala qase, o ira na iliuliu ni kena veidivisana. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Masulaki na All Nation Christian Fellowship. Masulaki na bula ni talatala qase Epeli Ratabacaca. Masulaka na bula nei Radini, nodratou na bula na gone. Au sa cabora ki vei kemuni na bula ni talatala qase kece. Ko ira na kena italatala, ko ira na kena veiqaravi. Sa cabori ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. O, masulaka na Church of God. Au masulaka na Christian Outreach Centers. Au masulaka Turaga, o, na bula era veitarataravi na, o, na Kingdom Ambassador, na bula ni talatala qase Tui Koro Kolinisau ena mataka ni siga nidai, na bula ni Radini, nodratou bula na gone, ko ira na veitarataravi i Viti kei vuravura. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sema tiko ena mataniyalo i keimami, na kena vakasaqarai tiko na bula. Na oti na bula oqo e dua na bula levu ko ni sa vakarautaka. Sa i koya na bula sa bera mai. Ko ni sa kaya oti vei keimami, au sa lako mai me rawa na bula. Io, me rawa vakalevu sara. Sega ni rawa vakalailai. Sega ni rawa vakaveimama. Sega ni rawa wale tu ga. Io, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Sa cabori na nomuni lotu, na veitiki ni yago i Karisito, na duidui ni solisoli keimami sa dui vakayagataka. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, me cecebuya tiko na nomuni drotini. Ke dua dua na ka me keimami tautauvata kina, sai koya na nomuni vosa. Ke dua na ka e kauti keimami vata mai, sai koya na nomuni dra. Ke dua na ka keimami cibitaka, keimami sakitaka, sai koya na yacamuni Jisu. Na yaca ka soli mai lomalagi. Aleluya. Me tekiduru kina veiduru vakadua kece ga, ka vakatusa na yame kece ga. Ni sa Turaga ga ko Jisu Karisito me vakarokorokotaki kina na Kalou sa tiko mai lomalagi. Sa cabo na masu oqo, Turaga, ena vakabauta kei na vakamolimoli kei na vakavinavinaka. Na imatai ni masu na vanua, na ikarua ni masu na matanitu, kei na nomuni lotu sa mai cabori tiko ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Oqo na neitou masu. Keitou masu sega sara ena yaca tani. Keitou masu ga na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Sai koya na yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua, vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Da vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai, sema tiko mai ena ivolamata na veiyasai vuravura. Ni bula vinaka mai Igiladi. Bula vinaka mai Scotland, kemudou mai Welesi, Northern Ireland, kemuni na cauravou ni qito tu mai Varanise, Itali, se kemuni na cauravou ni qito tiko mai Romania. Haleluya. Se mai Australia, mai New Zealand, mai Japani, ni bula vinaka. Keitou vakabula tiko yani e Toorak ena studio ni Mai TV ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecavi vei kemuni na veiyanuyanu mai Yasawa, Balabalavu. Haleluya. Vaka tale kei kemudou mai Kadavu, na veiyanuyanu i Lomaiviti, o Gau, Batiki, Nairai, Ovalau kei na 13, 14 na koro, sa vakabula tiko yani. Mai Qamea, dou bula vinaka mai Qamea. Na yasana vakaturaga Cakaudrove, Bua kei Macuata, kemudou na Tovata, dou bula vinaka ena siga vinaka nikua. Keu takoso mai yasana kadua, na yasana vakaturaga o Ra, yasana vakaturaga o Ba. Mai Nadroga kei Navosa, o Serua kei Namosi, mai cake ko Naitasiri, ko Rewa vata kei Tailevu, ni sa bula vinaka na siga vinaka nikua. Keitou vakabula tiko yani, keitou nuitaka ni kemuni sema tiko mai ena gauna vinaka oqo. Duatani na gauna oqo, keitou vakila na ilumu ena loma ni studio oqo. Haleluya. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni dua na vatavata ni veiqaravi oqo. E nona duadua ga na Kalou. Au wasea tiko vei levu na liuliu ni lotu era lako tiko mai. Dua na ka e remind-taki au tiko na Turaga, ni vatavata oqo e sega ni nona na New Methodist. Vei keda vakarorogo tiko mai, na vatavata ni veiqaravi oqo e nona tiko na tamata e vakabauta na Kalou. Ke bale ko sarasara tiko mai nikua, vinaka vakalevu na sema mai. Ke dua na television station mo dou sema kina vakalevu, sai koya na Mai Television. Baleta cava? Baleta ni lako tiko kina na vosa ni Kalou. Lako tiko kina na vosa ni Kalou. Vakauasivi na gauna e dau kacivaki tiko kina, keda sa kila tiko ena veisiga tabu, ena veisiga, sema tiko mai. Tukuna yani vei ira na lewe ni veivanua eso. Nanuma tale tu ga ni live tiko na television, e live tale tu ga na ivolamata, na Facebook, na veiyasai vuravura. Bula vinaka mai Australia, na kena veisiti, Sydney, Brisbane, Canberra, kemudou mai Melbourne, Perth, mai cake. Haleluya. Na North, kemudou mai Darwin, Townsville, dou bula vinaka. Mai kemudou mai New Zealand, Samoa, Toga, kemudou vakarorogo tiko mai i Vanuatu, i Honiara, na Vanua Levu o Solomoni, Papua New Guinea, ni sa bula vinaka. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena masu sa mai cabo, da vakila ni ologi na noda vanua. Kaya tiko na iVola Tabu, ko ira na noqu tamata ke ra sa, ko ra vakatokai na yacaqu. Keda kece oqo da vakatokai na, ni ko sa lotu vaKarisito ga ko sa vakatokai na yacana. Ko ira na noqu tamata era vakatokai na yacaqu, ya ke bale keda lotu vaKarisito. Ko ira oqo ka tiko vei ira na ki. Ni na dau lai dei me lako tu ga na masu eda dau cakava. Ko bibi kina na au a cavuta tiko na gauna au dau cavuta mai valenilotu, ni sa vaqo na ligamu masu, nanuma tiko vakavinaka me va tiko oqo na ligamu, na nomu tevuka tiko na iVola Tabu. Baleta ni o rau oqo e rau salavata. Na masu vata kei na vosa ni Kalou. Ni sa masu na tamata qai vakaweleweletaka na vosa ni Kalou, ena lai vakilai ni malumalumu na nona masu. E dua na ka e dau veivakaukauwataki ka yaco mai kina na consistency kei na fervent prayer, me na noqu cavuta tiko vakaperitania, ni da dau semata vata na vosa ni Kalou. Ko vakavinavinakataka kina na italatala qase. Na mataka edaidai, au na via vakananumi keda ga ena karua ni vola ni Veigauna, ena kena wase e 20, ena vica ga na tikina e kea, me baleta na nona kila na iliuliu ni vanua o Josefati, o koya na tui Juta ena gauna ya, na vanua me rai kina, baleta na gauna e sa kila o koya, e kau mai vua na italanoa oqo, e kau mai vua na itukutuku, me mai tukuni vua, sa buki toka oqo na druadrua ni valu ena rua na vanua, lako mai na kena ikatolu kei na kena veitokoni ena kena tukuni vaqo, me tukuna vaqo na iVola Tabu talatala. Ni sa buki toka mai na drodro, gauna qai mai cavuti kina o ratou na veimatanitu lelevu qo. O Moapi, ira na veimatanitu, ira na Amoni, kei ira na veitokani ena gauna ya. Era sa tu vakaivalu mai, era sa qai sa sega tale ni dua na ka e nanuma o koya. Sa sega tale, baleta ni kila o koya o Juta na matanitu lailai, sa kavida tu mai vei iratou na veitacini na Isireli, o ratou na le 10. Sa qai mai toka ga o Juta, Penijamini. Qai tukuna vaqo vei keda na iVola Tabu ni ena tikina e 12, ni sa sega tale ni dua na ka e qai nanuma. Na matana ga sa rai ga vei koya. Koya e dodonu ga meda dau rai kina. Ni yaco na dredre ena vanua, ni yaco na dredre ena matanitu, ni yaco na dredre, au tukuna vei iko, kevaka e yaco tiko mo veiliutaki vakatama, me yaco na dredre ena matavuvale. E ke sa tao me sogosogo na ka kece ga, e dua ga na katuba i cake ena tadola tu ga. 24/7. Me tukuna vaqo, ke o kaci mai vei au, me vaka ga o ni tukuna tiko, au na rogo yani vei iko. Ena vinaka vei keda meda dau nanuma tiko na Kalou. Ena vakasama bibi meu tukuna tiko vaqo, na tamata e vakabauta na Kalou, e kila na vanua e rai kina ena gauna ni veika e lako curumi, se mani tauvimate, se mani veika vakailavo. Io. O yau via tukuna vei kemuni e dua na ka, vei kemuni na sema tiko mai. O keda na lotu, na kilai Jisu, kei iko se sega tu ni kilai Jisu. O yau, o keitou na italatala, keitou vakabauta tiko. We believe that God can do anything. Yes. Keitou vakabauta tiko. Na vosa qo na believe, ni sema vaqo, e rau sema vosa vata na faith, na vakabauta talatala. Io. O keitou vakabauta qo na Kalou, ko eda masu kina qo na Kalou nei Viti na gauna qo. Keitou vakila tiko qo na iboi sa reguregu ni veilumuti ni Kalou na Yalo Tabu. Ko e lako yani kina qo, mo kila, mo siqema mada ga, mo nanuma, o kila vinaka mada ga ni dua tiko na Kalou, ko e sega ni dredre vua e dua na ka. Hallelujah. Koya keitou vakabauta tiko nikua. Au vakananuma tiko ni matai ga ni ka e cakava vaqo o Josefati na tui, o qai kaciva na vanua taucoko me vakasaqara na Kalou. Woo! To seek the Lord. Oti ya ni sa kaciva, ra sa qai dabe, ra laveta cake vua, ni gauna era laveta kina, ena vinaka vei keda meda dau kauta mai, da vakasaqara na Kalou, da tukuna vua na cava e leqa tiko. Koya ko e vinaka kina. Ni da sa kila oqo, sa da kila sa tu na leqa, sa da kila sa sega ni rawa na ka oqo. Ia me cava kina, me da mai vunitaka wavoki tiko, sega. O tukuna mai vua na Kalou na cava e tiko oqori. Cavuta vua. E dina ni sa kila tu o koya, e waraka tiko o koya mo vakatusa mai. Era vakatusa na Juta ni sa teri rawa. Qo e sega ni caka tu vale tu, qo e caka sara tu ga e dua na rara levu. A na tamani rara levu na vanua. Vanua e soqo qo. E soqo na vanua. E soqo na vanua. Ia. E kaci o koya na iliuliu me soqo na vanua, talatala qase. Baleta me ra rawa ni ra vakasaqara na Kalou. E sega ni caka na vakasenuqanuqa, e sega ni caka na vakaciриsalusalu, e sega ni caka na dua tale na ka. E lako sara ga mai me sa mai qaravi na Kalou. Io, me sa ra mai tukuna sara vua na ka qo sa teri rawa. Ra dau tukuna vaqo mai na koro, ka qo sa wari rawa kemudou. Io. Me cava tale me qai caqo. Ni sa wari rawa mai ke, wari rawa mai kea, wari rawa mai kea, sa soqosoqo kece na ka kece. E, mataivalu sa toso tu mai. Mataivalu sa tu vakaivalu tu. A toso mai na ka qo. Sa dina. Io. A vaqo o koya me qai, ni vosa tiko, vosa mada vakavakalevu vei kemudrau. Vaqo me qai rawa vakacava na kwa qoi. Ni sa tu na kwa, ko ra raica na tamata ni sa levu. Sa dina. Io, vua na mata ni Kalou e. Ke mani na coronavirus tiko sara ga. O. Qo na ka lailai vua na Kalou. Ka lailai vua, baleta me vaka au kaya tiko, talatala qase. O keda na tamata yaloi da vakabauta tiko ni Kalou e rawa ni cakava na ka e cakava. Ke sa mani dredre, eda vakavinavinakataka ni da kila ni sa rogo tiko mai na veiliutaki edaidai ni masu. E dua na ka e vakayaco ka tiko kina na Kalou. Sa dina. Io. Na veiliutaki mada ga na noda matanitu e acknowledge taka na masu. Era vakavinavinakataka tiko ni masu. Au talevu lotu tiko na veika e tukuni tiko mai na veiliutaki. E vakavinavinakataki tiko na masu. Na cava? Na Kalou. Ena dua na vanua ya, ena loma ni nodra vakatutusa, era kila tiko ni Kalou e rawata. Sa dina. E sega ni dredre vua na Kalou. Ko tukuna tiko kina, e vinaka meda kauta mai, meda vakasaqara na Kalou, ena vinaka meda mai vakatutusa, confess your need, and then focus on God and not on your problem. Ni tu mai masulaka tiko na nodatou vanua. Io. Na matanitu, na lotu. Io. Keitou sara ga qo na ka tou sa cakava tiko qo na ka cakava o Josafati. Io. Tou sa gusudra mai na lotu church. Io. Sa gusudra mai na lotu Assemblies of God. Amen. Me mai cabori vua na Kalou na noda leqa ko sa tu. Drau vakatarai au mada kemudrau na italatala. Qase. Me wilika mada na tikina e 20. Qo na ka e vakatusa o Josafati. Na gauna sa tukuna mai kina na Kalou na nona itukutuku vua e dua ga, e vakasinaiti, tikina e 14, qai dua e vakasinaiti, ena qai tuvakawataki koya mai yacovi Asafa sara na kawa ni Livai. Ena gauna sa me tukuna tu. Qai sa oti ya, sa vosa na Kalou, qai ka qo, qai vakatusa o Josafati, na tikina e 20. A ra sa sau ena mataka ka lako yani ki na veikau mai Tokea, mai Tikoa. Ia ni ra sa lako yani, sa tu ko Josafati ka kaya, ni rogoci au, ko i kemuni na Juta, kei kemuni na kai Jerusalemi. Juta, kei ira na kai Jerusalemi. Qai tukuna vaqo o koya, ni vakabauti Jiova na nomuni Kalou. Qo sa vosa o koya na iliuliu, koya liutaka na vakasaqara na Kalou. Nomuni Kalou. Kemuni na vakadeitaki kina. Vakadinati ira na nona parofita. Sa dina. Vakadinati ira na nona liu vua na Kalou. Qai tataunaka o koya, era tiko tale ga na parofita, ni vakadinati ira ena ka e caka tiko qo. Koya ko e, kemuni na cakacaka e yaco kina. Sa dina. Io. Da levu na gauna e recognize-taka na turaga na iliuliu ni vanua na Kalou, first and foremost, baleta ni o koya na Kalou e cakava tiko na ka. Io, sa dina. E recognize-taki ira tale ga na nona parofita. Io. Koya kau vakavinavinakataki kemuni kina na italatala qase. Na nomuni rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu me baleti Viti kei na vanua edaidai. Sa dina. Io. Au nanuma me sa yaco ga i kea. Emeni, emeni. Me sa yaco i kea. Haleluya. Me sa yaco i kea. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa eda sarasara tu mai nikua, sa dua na itukutuku matalia, dua na itukutuku vaka na mata ni davui, sa dua na itukutuku rogorogo vinaka vei keda. Ena gauna sa mai tao tu kina, nanuma qo o ira na Juta e rua ga na yavusa, o ira ga na Juta vata kei ira Penijamini, ka vakatokai tiko o ira na kai Juta kei Jerusalemi. Ko na 10 tale na veitacini na yavusa ki cake, o ratou sega ni wili tiko i ke. Sa ratou qai sega ni kere veivuke mai qo, kere veivuke mai ke. O ratou qai vakanamata ga i cake. Caka ga na lolo, caka na masu. Basika na Yalo ni Kalou vei Jesireli, dua vei ira na luve i Livai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ya na vuna e kaya kina iVolatabu, dou tagi mai vei au, au na rogo vei kemudou. Emeni. Kena ibalebale na Kalou oqo, sega ni lekaleka na ligana, sega ni dudu na daligana. Emeni. Ligana kei na daligana e rau vakarau tu. 24/7. 12 na vula na dua na yabaki. E vakarorogo tu na Kalou oqo. Kena ibalebale ni keitou dabe tiko nikua, vakarau curumi tiko na veimasulaki. Sa tu qo e voleka tiko ni 30 na kere veimasulaki sa tu qo. Haleluya. Keitou na masu tiko, veitarataravi tiko. Na tekivu tiko ga mai vei talatala qase e Vuki, mai na lotu church ena siga vinaka nikua. Da vakabauta tiko, e kaya na iVolatabu, kevaka e le rua. Io. Ia. Ke le rua eratou sa duavata e vuravura oqo. Io. Ia. Na ka erau kerea ki cake ena yaca i Jisu ena soli. Ia kaya ko Jisu, kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na nomudou vosa, na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, na soli vei kemudou. Kena ibalebale na vica na ulutaga sa dabe toka qo, ka dola tale tu ga vei keda, keda na via qiriqiri mai, 3275136. Au na kaya tale na naba talevoni dabe, 3275136, se text mai na 9072117. Keitou na sega ni tara na mobile, keitou na tara na landline. Mobile text mai kina. Na landline qiri mai kina kevaka ko vinakata mo na vosa mai vei rau na italatala, rau dabe tu qo. Ia na gauna mada ga qo voleka tiko ni 30 na kere veimasulaki. Au sa na cavuta mada ga ni na tolu veitaravi tu qo. E dua keirau gadreva tiko me keirau vakaluveni o Niko vata kei Nanise. Kere veimasulaki. Kena ikarua, au vaqara cakacaka tiko, kere veimasulaki. Na kena ikatolu, o Aminiasi e tiko ena remand mai Lautoka. Vaka e tadre tiko na nona kisi, ni na nona kisi, kere me masulaki. E tolu mada ga ya kevaka o ni nanuma. Haleluya. Me tou na cabora vua na Kalou na tolu na kerekere sa tu i matada tu ena siga vinaka nikua. Haleluya. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Thank you, Jesus. Turaga, Turaga. Vinaka. E dina na nomu vosa na siga nikua. Sa dina, vinaka vakalevu. Meu tei duru. Vinaka vakalevu Turaga. Meu cuva sobu i ra. Meu vakaere. Meu lolo. Meu masu. Qai rogo na domomi au na Kalou ena tiki ni Vola Tabu mami rogoca nikua. E vakaraitaki tiko vei mami Turaga e dua na walewale ni rawa ni mami veirogoci vata vei mami au na Kalou. Dua na vosa bibi a tau vei mami e siga nikua. Dua na vosa e vakaraitaki tiko vei mami me rawa ni mami raci mami au na Kalou. Rawa ni mami rogoci mami au na Kalou. Rawa ni mami veivoleati vata vei mami au na Kalou. E talauca vei mami na turaga na italatala ena tiki ni Vola Tabu bibi ni siga nikua. Sa dodonu me sau tiko ni vakaere ni masu lako tiko mai. Tei duru. Mo vagalo vei mo daru ere veivosoti vei na tamata na tamai mami. Mo ere vosoti vosa vei na tamata. Mo lolo na turaga na tamai mami. Ko mo masu tiko me rawa ni o rawata ina na vei'a taucoko rauti vua. Levu na gauna eda dau maka ni ila na noda veivoleati vata na Kalou. Levu na gauna eda dau cavuta tale ga na yaca i Jisu. Ia na a bibi e vakaraitaki ida tiko na Vola Tabu nikua. Na bibi na ena ivuivu'i me rawa ni da rawata ina na bula vata na Kalou. Na ena bibi na noda veivoleati vata na Kalou. Na ena bibi na nomu ila na Kalou. Na ena bibi na nomu sema vata na Kalou. So ia na nomu sema vata ira na tamata, sema vata ira na matavuvale. Qai rawa ina ni veivoleati na nomu Vosa dina, vosa bula mami rogoca ni Kalou. E vakadeitaki ni mami nikua. Na dredre cava e lako e voli na matanitu rai. Na alaga kai ra na veiliutaki. Cuva sobu i ra, siro sobu i ra, lako mai ra, oto i ra. Me ra na itikotiko vakaveiliutaki mo rawata ina na bula vata vei na Kalou. Mami cabora ena masu vei ira na veiwekani, ira ere tu mai. Mani mai masu na siga nikua. A masu taucoko na domoni Turaga. E cavuta na yaca i Jisu. Ena vu ni yalomu taucoko. Ena nomu nanuma taucoko. Ena nomu kaukauwa taucoko. Me rawa ina nomu veivoleati vata na Kalou. Vei ira na wekaqu na wasai vuravura cava tu. Na dredre cava mami sota oya. Na dredre cava mami sota oya. Sa na yaca i Jisu. Ena dra i Jisu. Me rawa ni semati mami vata mai siga nikua. Me rawa ni rawa ina bula tawamudu. Ia na masu sa cavu mai na Kalou. Gadreva ina nomuni veivakalotutaki. Na yaca i Jisu. Na yaca ni Kalou levu Tamada, na Luvena vata na Yalo Tabu. Emeni. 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 Dua na qiri sa tiko qo i yasana kadua, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni waraki tiko na qiri, e dua na tiko o Josefa. E sega ni dau moce vinaka tiko na veibogi. Ena vuku ni vosa muri kei na yalo velavela. Kena veimasulaki dua ya. Kena ikarua o Leone. Yalo ni gunugunu yaqona kei na ke rawa ni laivi koya. Keitou sa kere veimasulaki. Bula ni Leone, bula ni Josefa. Kena ikatolu. O noqu ta e tauvimate tiko mai Serua. Kere veimasulaki. Au tale ga se u kerea meu cavuta mada e dua na ka. Vei cei na kena imatai qo? Kena imatai o Josefa. Josefa. Oya, io, ni bula vinaka. Takoso mai dua na qiri. Ni bula vinaka. Au kerekere, au kerekere se rawa niu masulaki, au mate ni suka, tubu ni dra. Io. Na yavaqu sa sega ni lako rawa vakavinaka, e tauva tu na milamila. Sa dina. Ia, kena ikarua talatala, e dau ni qu mate e tu ga mai na koro, e? Oi. E tiko qo i Tavua. Sa dina. Na kequ mate e tu ga mai na koro. Au kerea tu ga na nomuni veimasulaki talatala. Kena nona ikarua au vinakata me vakataki ni bula vakayalo. Sa dina. Sa kena levu mai. Vinaka vakalevu, Nau, na nomuni qiri tu mai Tavua, talatala qase Orisi. Au kerei iko mo tara na vanua e tauvimate tiko. Tara mada dua na tiki ni yagomu na gauna oqo. Tara, au vakabauta tiko na Kalou. Ni Kalou oqo, kevaka sa mani lai tao na ka kece ga, e se rawata tiko ga na Kalou. e sa rawata tiko ga na Kalou. Kevaka sa mani vaka toka na sore ni mosita na nomuni vakabauta nikua ni bera niu masu, au vinakata meu tukuna vei kemuni, mo ni rogoca, o ni na kaya ga vua na tauvimate qori me vagalala, ena vagalala. Au kila ni nomuni ulunivanua tiko qo. E nomuni ulunivanua. O ni kaya tale tiko ga ni tiko mai na koro na kena mate qori. Au vinakata meu tukuna vei kemuni, kakua ni raica na vanua e lako mai kina, kakua ni raica na tauvimate, o vakaraici Jisu. Na gauna sara ga qo, ni keitou na masu qo, au na liutaka na veimasulaki qo, ni keitou na release-taka yani na kaukauwa ni yaca i Jisu me vagalala na masu qori, na mate qori, mo nuitaka toka na Kalou. Kemuni na Kalou. Sa sega ni dua na yaca keitou na vakatusa me keimami na dabe kina. Keitou sa release-taka yani na kaukauwa ni veivakabulai ena kaukauwa ni nomuni dra kei na we ni kemuni kuita. Sa keimami taura nikua na Kalou me yaco kina na bula vua na marama oqo. O koya sa taura na matai ni kalawa, ni sa qiri mai, ni sa kila ni bula e tiko ga vei Jisu ena mataka oqo. Keitou sa release-taka yani na kaukauwa ni veivakabulai ena yaca i Jisu na mataka oqo. Me vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula e dua ga. Emeni. Emeni. Turaga, meu sa masulaka na bula nei Josefa, masulaka na bula nei Leone, masulaka na bula ni dua na ta e tiko mai Serua. Sa cabora vei kemuni Jiova na neimami Kalou ni siga vinaka nikua. Masulaka tale ga na bula nei Paula, e dua na bo e tiko vei koya, au sa cavuraka na wakatu ni bo rusa ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa sereka na veivakabulai me vaka na dina ni nomuni vosa, ni vakatakilakila eso e muri ira era vakabauti kemuni. E cemuri na tevoro, era cavuta na vosa vei eso, era gunuva na ka e gaga sara, era sega ni ca kina. Ni ra sa veitabaki ena ligadra, era na bula tauvimate. Turaga, ena mataka ni siga nidai, vei ira kece era vakarorogo tiko mai, vei ira kece era sarasara tiko mai, era tara tiko na screen, era rai toka na screen, era gadreva tiko me ra qiri mai, qai sega. E engage tu beka na line. Au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Iko na marama vakarorogo tu mai Lautoka, iko na turaga vakarorogo tu mai Ba, veitamani vakarorogo tu mai Labasa, kemudou mai Taveuni, au sa masu na noqu Kalou. Yalo velavela, yalo ni veivesuki, rusa ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, ni ra tu cake, era na kaya, keimami vakabulai ena dina ni vosa ni Kalou. Keimami vakabulai baleta ni keimami vakabauti Jisu. Sega ni yaca ni lotu, sega ni baleti talatala, baleta na yaca i Jisu keimami sa bula kina. O iko na tauvimate, o sa release-taki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vakatusa na nomu ivalavala ca. Lako vua na nomu italatala. Gumatuataka na lotu i Jisu. Wilika vakalevu na nona vosa ena siga vinaka nikua. We bless you in the name of Jesus. May the power and the anointing of the Holy Spirit be with you this morning. This is our prayer in Jesus' wonderful name we pray. Amen and amen. O, da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Turaga na siga vinaka nikua. Haleluya. Dua tale na masu tiko qo, neitou ta e dau vakawelewele me tara neitou vale. Sa na dua na gauna balavu. Dua na ta e vakawelewele tiko me tara nodratou vale. Dua tale qo, o Mari Silini, form 3 tiko i Nasinu. E vaka e dua na yalo velavela e dau bori koya tiko. E rua mada ga talatala Vuki na, e dua na ta e vakawelewele tu me tara nodratou vale. Ni bera mada ga tu tara mada na qiri ya. Ia, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka Nau. Mai, kerekere mai. Io, ni bula, ni bula. Io. E tauvi koya tu na mosi ni kete kaukauwa sara. E kerea tiko na veimasulaki. Au kerea na nomudou veimasulaki. Ia au tale ga e tauvi au tu na milamila. Sa dina. Suva, e au na nona bubu. Au sa yabaki 79 qo. O, sa enea. Kerea nomudou veitokoni. Kei na yavaqu sa lakolako ca tiko na yavaqu. Kerea nomudou veitokoni na veimasulaki. Sa donu Nau. Kemuni me rokovi ma dokai kina na Kalou na siga nikua. Vinaka. Ena masu tiko vei keda o talatala Vuki ena siga vinaka nikua, da vakabauta na vanua o vakarorogo tiko mai kina nikua. Vakabauta sara ga ni na cakacaka mana na Turaga. Nomu bula, vakatalega kina bula ni Ko eratou tiko mai Lau qori. Haleluya. Talatala Vuki. Sureta kina na Yalo Tabu ni Kalou na siga vinaka nikua. Era sa kaci mai na veiyasai Viti. Era qiri mai na veiyasai vanua o Viti, nodra gadreva na yacamuni na Yalo Tabu na siga nikua. Keimami sa vakavinavinaka Turaga ni rawa ni tou vakaitavi, ni rogo na domo i Jisu, ni rogo na domo ni Kalou, ni rogo na kaukauwa ni Kalou ena veivanua taucoko era vakaere mai na nomuni masu tabu na siga nikua. Mai masulaki sara na weimami, na votu sara mai na vanua ya. Na yadra tadreva mai na Turaga. Dina mami tu veiyawa'i tu Turaga. E wasei mai e dua na a vakavolekati mami mai, o ena yaca i Jisu se na dra i Jisu Karisito. Au sa cabora ena masu ena matavuvale, na me dodonu me ubia na dra i Jisu Karisito. Vuku ni mate se dredre na sota e tu ena loma ni matavuvale. Masulaki vei ira na bula na neitou nauka kiri voli mai. Ni dodonu Turaga na bai ni bula sa tutu ina. Dina Turaga vakavinavinakataki na itavi levu. Vakavinavinakataki na itavi. Gadreva ena Turaga na nona veivakaukauwataki na Yalo Tabu. Me vakaukauwataki ka vakatucaketaki ena yaca i Jisu Karisito. Masulaki vei ira na Turaga na dua na nodra saga tu me tara na nodra vale. Na dredre ni yadra sota e tu. Gadreva Turaga me nomuni vosa, me cina cacaudraudra nomuni vosa Turaga. Me dra raca nomuni valavalasia, vakarokorokotaki na tamata Turaga. Ena bula vei ira ga na Marcelina Turaga. Na vuna ni vuvuli Turaga. Na dredre, na a taucoko, na yalo velavela e sota e vale tu Turaga. Ni dana mai na Yalo Tabu i Jisu Karisito. Me tara, me cina cau na nona bula. Me dra rai ni raca Turaga na asi e sa tu vei mai na Kalou. Ia na masu sa cava mai, sa masu na yaca i Jisu Karisito. Emeni. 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 Oh, haleluya. Dua tale. Lisi tu qo sa caka tu ga. Ia. Me masulaki noqu bula vakayalo kei na noqu bula ni wili Vola Tabu. Ia, dua. Na kena ikarua, noqu momo ko Simeli. E vaka e dau muri koya tiko na yalo velavela. E levu na kere veimasulaki qo tiko kina yalo velavela. Ia. Kena ikatolu, me masulaki na tokatoka ko Tamaiwalu, me ra qaravi Kalou vakavinaka, me kua na vakararavi ena ilavo kei na ka ni vuravura oqo. E tolu na ulutaga kerea ni masulaki. E dua, me kerea tiko e dua ya na nona wili Vola Tabu kei na bula vakayalo. Kena ikarua, o Isimeli noqu momo, dau muri koya tiko na yalo velavela. Kena ikatolu, na tokatoka o Tamaiwalu. Me ra qaravi Kalou vakayalo vakaidina, me kua ni vakararavi ki na iyau ni vuravura oqo. Haleluya. Kemuni na Kalou, keitou sa masu. Ni keitou vakabauta ni o kemuni o ni se rawa tiko ga ni takoso ena veivakabulabulataki vakayalo vua na koya na gagadre qo. Keitou sa kerea Turaga na Yalo Tabu mo ni sikovi koya tale mada. Ni sikova na veivanua eso e vakaitataotaka tiko na nona toro yani vei kemuni ena yaca i Jisu. Ena mataka oqo keitou sa tagutuva kece na kena isema kece ga, koya e vakavuna tu na nona mai vakaweleweletaka tu na wili Vola Tabu vata kei na masu. Ena yaca i Jisu keitou sa release-taka kina na cakacaka kaukauwa ni Yalomuni. O ni dau veivakabulabulataki kina Turaga na Yalo Tabu, me veivakabulabulataki vua ena gauna sara ga oqo, this time, this hour, me sa yaco vua e dua na gagadre titobu ni gagadre vei kemuni, na vosa vei kemuni, kei na nomuni vosa vua ena nomuni vosa na Kalou. Keitou sa masulaka na masulaki Simeli, e vaka e dau muri koya tiko na yalo velavela. Keitou veika vei iko, iko na yalo velavela, ena yaca i Jisu, lai vaqara tale e dua. Vaqara tale e dua. Kakua ni mai vakatotogani Simeli tiko ena gauna oqo, in Jesus' name. Keitou sa release-taka yani na Kalou na covering ni nomuni dra me sa viribaiti kina. Ni sa vagalala oqo, keitou sa masu ena yaca i Jisu, ena kaukauwa ni yaca oqo. Keitou sa vakarautaka mai na yalo i keitou. Keitou lolotaka mai na cakacaka oqo. Ni keitou kila ni ka oqo ena cemuri ga ena masu vata kei na lolo. Ena yaca i Jisu keitou sa tukuna vei iko, lako tani sara mai vua. Kauta laivi na nomu veivakatotogani qori. Keitou sa vakavinavinakataka ni na cakacaka yaco vua na qaqa ni masu keitou sema masu kina na nomuni tamata ena mataka edaidai. Keitou sa masulaka tale ga na mataqali qo, na nodra vakararavi. Keitou mai duavata na mataka nikua me keitou kaya tiko na Kalou ni nuinui o kemuni Jisu. Ni ka kece keimami rai kina o kemuni Jisu. Ni bula o kemuni Jisu. E sega ni tiko na ilavo, baleta na ilavo e vakaiyalayala ga. Baleta ni ilavo ena cava ga i ke, ena sini kauti keimami yani ki na ka vou, ki na mataka o ni vakarautaka na Kalou. Ena yaca i Jisu keitou sa release-taka na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu me vakatucaketaka mai na vanua e moce, na vanua e malumu, na vanua e vakawelewele, in Jesus' name. Tucake mada ena yaca i Jisu na lewe ni mataqali taucoko nikua, me rai me kila ni sa bula na Kalou, sa bula o Jisu, in Jesus' name. Amen. Haleluya. Turaga kei na marama, au kila ni sa mai tarai keda na totolo ni liga ni Kalou ko ni siga vinaka nikua. Vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga na siga vinaka nikua vei keda, keda sa na tara mada ga na iotioti ni qiri. Dua na iotioti ni qiri tiko nikua. Ni sa bula vinaka turaga na italatala. Ni bula vinaka nau. Au kerekere, e tolu ga noqu ulutaga ni masu, au kerekere ga na ganequ e sa balavu sara nona curu, tiko na remand centre, ena veilewai tiko na Vukelulu macawa mai qo, kerea ga ke rawa ni masulaki kina na kisi ni veilewai, me sereki mada ga nona bula, sa rui dua na ka na yalo cala e muri koya tu, na yalo kaukauwa, keitou sa masulaki koya tiko, keitou sa vakanuinui tiko ni na tara na mata ni yalona na Turaga me veisau rawa. Kena karua ga, kevaka e tiko na curse e muri keitou tiko vakavuvale, kerea ga na kena masulaki me break-taki na curse e muri keitou tiko vakavuvale. Vata kei na marama na tinaqu, eratou a kawaboko na dua na gauna, io eratou se bula tiko, a caka vakalawaki ca, vakarau tekivu tale tiko na sasaga me ratou lai volai tale na nodratou vola ni kawa bula, ni se bera ga ni tekivutaka na sasaga, keitou kerea me masulaki me na veiliutaki kina, veivakarautaki kina na Kalou levu na Yalo Tabu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Haleluya. A dua na nodratou wekadatou e tiko na remand mai Lautoka, sa dede tiko vata kei na yalo kaukaua e tu vei koya. Sa na masu talatala qase Vuki. Haleluya. Keirau sa na veitokoni yani. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Sureta mai na Yalo Tabu na Kalou. Sureta Turaga na Kalou na siga vinaka nikua. Turaga, ke dua na ka e dredre e vakataotaka na matavuvale, se dua na ka e dredre se vakataotaka na loma ni matavuvale ena vanua, ena lotu ni dela ni yavana Turaga, keimami sa sureta kina na lomani na Yalo Tabu nikua, mo ni viribaita, sovaraka na loma ni matavuvale, me ra kua ni sotava tiko na dredre na loma ni matavuvale. Keimami masulaka Turaga na nona tagi na marama oqo, na nona qiri mai, nona vakaraitaka na icavukalawa ni vakabauta sa tu, nona vakabauta na masu, nona vakabauta na yaca i Jisu na siga nikua. Keimami masulaka na veika kece mai na siga nikua Turaga, Turaga, na vuku ni kisi ni veilewai na mata tiko Turaga. Ka ra vakila Turaga eso na dredre, eso na ka e vakataotaka tiko na bula ena kona cauravou oqo Turaga. Gadreva Turaga ni vakararamataka na nona rai, vakararamataka ka vakatitobutaka na nona veikilai kemuni na Kalou, me rawa ni raica na rarama ni vosa ni Kalou, ka me rawa ni cina caucauni tiko na veivanua tu kina. Na marama na tinana Turaga kei na kisi e wavolita tiko na Turaga. Ke dua na ka e vakadredretaka, ke dua na ka vakavanua, dua na ka e sega ni vakatamata Turaga, ke vaka na vosa minimini, na veika kece e vakadredretaka, ena yaca i Jisu ke sa gadreva kina na nomuni veisereki, nomuni veivakagalalataki na Turaga. Ke sa na yaca i Jisu ke sa gadreva kina, kei na dra i Jisu me ubia ka bokoca ka vakatetei kina na yacana na siga nikua. Ni vakalougatataka na matavuvale, ni vakalougatataka na marama ka qiri mai siga nikua, me rawa ni dewadewa na nomuni veivakalougatataki na loma ni nona matavuvale. Qo na masu sa cabe vei kemuni na Kalou, na yaca i Jisu sa masu, sa na yaca ni Kalou nikua. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. O Mano e vaqara cakacaka tiko, Rota oqori 13, 14. Noqu bola ni suasua sa sega ni cakacaka tiko. O vakavinaka. Io, ni bula vinaka. Io, mai Tailevu i vei? Oi. Sokasa. Dou bula mai Sokasa. Io mai. Ni bula vinaka Sokasa mai. Io. Io. Okay. Sa donu. Sa donu. Kemuni kerekere, kere na masulaki. Tara toka ga na ketemu, talatala Orisi. Sa na masulaki iko dua na kai Vugalei. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. O kemuni turaga ni Sawakasa. Io. Io, na kai Vugalei qo sa na masulaki kemuni. Vinaka. Sega ni baleta na kai Vugalei, baleti Jisu. Sa rogoca. Vinaka. O vakarorogo tiko mai? Io. Okay, vakabauta tiko, vakabauta na Kalou. Au sa masu, keitou masu ena yaca i Jisu. Na yaca kaukauwa oqo, na yaca ni bula. Ka sereka na bula vua na turaga ni Sawakasa oqo ena mataka edaidai. Keitou sa vakatala oqo ena yalo vakabauti kemuni na Kalou, baleta ni se rawa tiko ga ni o ni se cakava na veivakabulai. Ena gauna ya, ena siga edaidai, na veisiga ni mataka, e se rawa tiko ga ena yaca i Jisu. Keitou sa tagutuva ke tiko na veika e cakacaka kina na tevoro, kei koya e dau kauta mai na vakasausataka na bula, keitou sa tagutuva ka vagalalataka ena yaca i Jisu. Ena mataka oqo, ka release-taka yani na bula. Ena mataka edai. Mo sa vinaka mada o iko. Mo sa vinaka mada o iko na davuibuti. Mo sa vinaka mada edaidai. Ena yaca i Jisu. In Jesus' name. Keitou masu ka vakavinavinakataka na bula vua. Ena yaca i Jisu. Emeni. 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 Aleluya. Bola ni Suasua 14, dabe toka qori. Kere ka, o ratou na luve i taciqu, e ratou talaidredre, sega ni dau vakarorogo, yalo ni wele. Kena ika 16 toka qori, lavo ni lisi ni mataqali, e vakayagataki tiko, e vakatawadodonu. Talatala qase e Vuki. E tolu na veimasulaki eratou veitaravi toka qori. Dua na luve i taciqu, eratou talatalaidredre, sega ni dau vakarorogo. Dua na noqu bola ni suasua, sega ni cakacaka tiko vakavinaka. Kei na kena ikatolu, lavo ni lisi ni mataqali, vaka e sega ni vakayagataki tiko vakavinaka. Masu. Haleluya. Alou sia, Alou kaukauwa, na Tamaimami vakalomalagi. Mami sa marau vakalevu ni dra sa qiri tiko mai na veiyasai Viti. Nodra sa tara, nodra sa rogoca tiko na nomuni veivakabulai na Alou, nodra kere tedere. Mami sa vakavinavinakataki tiko ni sa rogo tiko mai na veiyasai Viti. Dra sa qiri tiko mai na yasai Viti, dra gadreva tiko na nomuni veivakabulai na Alou. O ia eda sa cabora ena masu na nodra telo na niua. Era tauvucia tu na vau ni mate, na vau ni tauvimate, na vau ni dredre. Ka gadreva ena na Alou na nomuni veisavatai, na nomuni veikaukauwataki na Yalo Tabu ena bula na wekada qiri voli mai na siga ni wadana tiko mai na tutu ni ua. Masulaki na vei ira ga na vanua au sotava voli ga ina na vanua ena vakayagataki vakadredre tiko na ava e bula vakailavo na loma ni tutu. A gadreva Turaga na nomuni rarama na Alou me cina, me vakararamataki na nodra rai, nodra vakasama, nodra bula vakayago, nodra bula vakayalo, me rawa ni dra raica ina na Alou, ka vakayagataki ina ena iyau, na ena vakayagataki dina, me baleti mai au na vanua na Jisu na Alou. Me gadreva ina Turaga na nomuni veivakaukauwataki. Na gadreva ina na Alou na lomuni na Yalo Tabu, na kaukauwa ni Yalo Tabu, me serauni tiko na loma ni matavuvale, na mataqali, siga ni ua. O ena yaca duadua i Jisu Karisito na siga ni ua. Gadreva tiko na masulaki na vanua eso. Ka gadreva ina Yalo Tabu, na yaca i Jisu, mami sa duavata na siga ni ua, na nomuni veisereki, na nomuni veivakasavasavataki. Na yaca i Jisu. Emeni. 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 Otioti ga ni veimasulaki nikua ni sa tu mai lako sivita toka na gauna yalataki. Haleluya. Dua na qiri lako mai qori. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Bula. Bula vinaka qase levu. Bula. Au qiri tiko ga ni qo i Serea, Naitasiri. Io, vinaka. Mai Naitasiri. Au kerea ga me masulaki na vugoqu e curu tiko na valenibula i Suva. Io. Yabaki 5, e tauvi koya tiko na rheumatic heart disease. Sa donu. Sa na rua ga na macawa na nodratou mai qaravi na nasi kei na vuniwai i valenibula ni bera ni sa na vakatalai mai na koro. Kerea ga na veimasulaki baleta ni sa vakaiyalayala ga na veika rawa ni ratou veiqaravi kina na vuniwai i valenibula. O cei na yacana? O Sereana Tuimala. Sereana Tuimala. Vakabauta nikua. Na masu talatala qase Orisi Vuira. Vakabauta nikua ni Kalou e dau cakacaka mana. Kaya na iVola Tabu, na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na solia vei kemudou. Keitou na neitou itavi na masu. O keda na noda itavi na vakabauta. Kaya vei keda na iVola Tabu, qai nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Talatala qase Orisi. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Io, vinaka vakalevu Turaga. Keitou mai sema masu e veitauri lima na yalo i keitou. Me keitou vakanamata ka laveta cake na nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu. Na ikalawa ni vakabauta sa kalawa mai kina na marama oqo. Vinaka vakalevu. Ni sa tiko ga vei kemuni na isau ni bula. Sa tao na ka kece ga, e tao na vuniwai. Ia e sega ni dua na ka ena tao rawa vei kemuni. Ena sega vakadua. Keitou sa vakatusa, keimami vakatusa. Keimami kece na sema tiko mai qo. Keimami sa dua vata kece na masu. Mo ni cakacaka yaco mada na Kalou. Keitou sa vakavinavinakataka by faith, ena vakabauta, neitou vakabauti kemuni. Keitou sa vakavinavinakataka oqo na bula sa nona ena gauna sara ga oqo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na bula vua ena gauna oqo. Keitou masu tiko ka vakavinavinaka, ka sereka na bula, ka laveta na vakabauta ena yaca i Jisu, na iVakabula e dua ga. Emeni, emeni, emeni. Au kila ni sa tavuki keda na liga ni Kalou ena siga vinaka nikua. Ni bera ga ni keitou vakamau tiko yani, au na sureti talatala qase Orisi Vuki me dua ga nona vosa ga ni tatau vei keda na lotu church se Anglican e Viti na sarasara tiko mai ena siga vinaka nikua. Ni bera qai soli tiko vei talatala qase Orisi Vuira ena vukuda na Assemblies of God vata kei vakauasivi na soqosoqo lotu mai na Triple C. Na vuna ga na lotu Anglican au taumada au vakavinavinakataka na turaga Tauvata, turaga Kasilevu. Na nona veisureti voli mai e dua na vakavuvuli levu da mai raica niua. Da dili na vakalevu na gauna da tovola tu ga da duidui. O na lotu A, mai na lotu A, lotu E, mami lotu E, mami da vakabauta bore, vakabauta bore. So da lotu kirikiri, mami lotu kirikiri. Ia da raica mai e dua na a semati tautaniua. Maka ni yaca ni lotu, semati mami tu ga niua, na yaca i Jisu Karisito. O ya na marautaka na vakalevu na siga niua. Marau vakalevu sara ga na siga niua, e dua na itukutuku levu na dei siga niua. E sa rawa ni bau ena roa na rairai ni lotu. Sa dodonu me na lai bulataki mai ra. Bulataki mai ra. Dua levu na gauna na dela ni teveli e dau duidui. Duidui tu dela ni teveli. Ni o sa raica. Sa e dua tu ga na teveli tu dua. E balebale ni vanua cava na lai vakadewataki na vosa ni Kalou. Sa rawa ni bau e vakataotaka ena rairai na siga. O ya na marautaka na vakalevu, marautaka na lotu ni siga niua. Marautaka na sa dua na icavu alawa. Ena ca e tu ena veisiga levu taucoko, na veigauna taucoko. Maka ga niua, o cei sa tole mada. A iteitei vu, a maka ni teitei vu. A dua na veigauna vei ira sa vo me na tutu. Me vakalougatataka turaga na talatala qase. Ka vakalougataki noqu yaca vaka. Vinaka. Vinaka vakalevu. Wa, mu ila cava me noqu yaca. Ni vosoti au sa na kacivi kemuni mada na yaca. Au lako meu vakavinavinakataki Emosi. Emosi Veidre, o Ratu Emosi. Ratu Emosi. Na noqu friend mai koronivuli, kevaka o vakarorogo tiko mai Tumosi. Bula vinaka, o Orisi ga qo na wekamu. Vinaka vakalevu sara. Na via vakavinavinaka tale ga vua na neitou qase levu. Na italatala qase Reverend Doctor Mosese Cakau, kei kemudou na matatimi ni veiliutaki ena noda fellowship na Assemblies of God e Viti. Ra vakacavutaka tiko niu tiki tale ga ni executive committee, au a tiki tu ni executive committee. Ia, sa sega tiko na gauna oqo, au sa veiqaravi tiko ga vakaitalatala qase, talatala. Vinaka vakalevu sara. Au vakavinavinakataki kemuni na italatala, lewe ni noda fellowship na Assemblies of God, na nomuni yalodina, na masu eda toso vata tiko kina. Au na sega ni guilecava meu na vakavinavinakataka na isoqosoqo lotu. Au kena italatala qase tiko na gauna oqo e Nausori. Sega ni rawarawa na veika eda lako curuma tiko oqo. Kau tu me da ivakadinadina bula tu ni Kalou, ni masu ena vukei keda ni toso. Vinaka vakalevu na nomuni masu, vinaka vakalevu na nomuni lolo, vinaka vakalevu na nomuni vakacacabo. Ni kakua ni guilecava na gauna eda dau veiwasei tiko yani kina na vosa ni Kalou, ka da vakavinavinakataka na italatala qase levu ni New Methodist ena nona solia tiko na gauna vei keda me da cakava kina na veiqaravi ni nomuni vakani ena vosa ni Kalou. Emeni. Siga Tabu na vei 12 ki na 1, kakua ni guilecava ya, ena Siga Tabu tale ga oqo. Vinaka vakalevu sara mo ni kalougata ni qaqa tiko ena Turaga na veigauna kece sara. Emeni. Vinaka vakalevu kemudrau na italatala qase. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakamoce tiko yani, vakavinavinakataki na nomuni sema tiko mai. Kemuni na qai sarava vakamalua ena Facebook ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema mai, vinaka vakalevu na masulaka tiko mai na neitou bula, na neitou veiqaravi tiko yani ke. Sega ni rawarawa oqo na veiqaravi vakayalo, sa gadrevi kina na nomuni veitokoni. Tu tale tu ga na vosa ni kere veivosoti kevaka e so na ka e sega ni taucoko ena teveli ni veiqaravi ena Mai Television, se na Prayer for the Nation ka lako tiko yani ena vei 11 kece na kaloko, Moniti ki na Vakarauwai. Sa kerei tu na kena veivosoti ena siga vinaka nikua. Mai na teveli ni veiqaravi, Mai Television, Prayer to the Nation. Keitou sa vakamoce tiko yani. Have a wonderful weekend. God bless you. In Jesus' name.